Itu datang lagi dari Mas Raden Bagus Bayu Pamungkas. Izin tanya kembali Ki. Sewaktu saya ziarah kubur ke keluarga di kaki Gunung Ciremai, saat akan jalan pulang dari area makam tersebut, saya sempat mengucap pamit kepada para almarhum dan almarhumah saya. Dengar ada yang jawab, suaranya siapa itu Ki? Katanya seperti itu. Mangga Ki. Iya, salam sejahtera buat Raden Bagus Bayu Pamungkas. Iya, ketika Raden Bagus Bayu Pamungkas berziarah ya kepada keluarganya, kemudian setelah itu pamitan ya. Setelah pamitan Raden Bagus Bayu Pamungkas, uluk salam dari pamitannya beliau itu ada yang menjawab ya, waalaikumsalam, katanya kan seperti itu. Itu dari siapa? Ya bisa jadi dari korin-korin yang ada di situ, ya bisa jadi dari jin Islam yang ada di situ juga kan seperti itu. Kalau masalah arwah itu urusan dengan Allah ya, bukan urusan kita seperti itu ya. Nah, jadi bisa jadi dari korin-korin ataupun dari para jin Islam yang mungkin ada di sekitaran lokasi itu ya. Oke.